Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Nsemo ya kabere amaya ensa ayemo lituko lia Jumapili chiale dinalingo murokanje kitoligarisco. Karibu sana Ndizi TV bwerebia. Na kiogandete baba. Ndebuya kabisa. Yes. Yo. Pero tukukiria lenge. Happy Father's Day. I thought it would just tu gari nyanega kegima. Happy Father's Day. Asante sana, I'm humbled. And all to the responsible fathers out there. Ngekora mogo tag responsible maeta bange bali kira lingoranga bakonyelika ni bold and the capital responsible dads. Yes, because many fathers who are just fathers. Sure. Yes, I know that. Anyway, happy Father's Day. Yes. Jevono tiganda libeka igotuwe keoli seriga. Can I wish just two people Please happy do. Father's Day? Yes. I'm saying happy Father's Day to my dear loving husband, Mr. Samuel Kerosi Ongeti. Yes. And Mr. William Kakatandi, who is our first man in the county of Kisii. All right. Jevono sana. Umotenelio ito elindiri tangazo. Igo wono lili twalikolire iga umugeni tasoka gari ndenga amisi ntango chibasa chiri tangazo echiale dialire teraga ria studio. Anyway, tokwali ria sensemo ya kabere ya mayanga tuanyara koba tugukurira eira niko turachikoba tugusanga amono munyakerogo bwa ikigancha ekyogiangaf ime county ya Kisii onyare koba abange togote bangaf asogwe ngigon muntu nabagukumya ngaf ikinkiek. Ngaf Maternity National Government Affirmative Action Fund. All right. Yes. Yabara sana National Government Affirmative Action Fund. Hey, kina keke ganje kekere ise yoboteneri bwa women rep. Osomo bunge we county. Likwene kiabuna onyale koba utumike ganje kyogosira emeroberi ya magendro ime ya ense ya Kenya anene kurwasa chi county karibu sana aso kuonera manga omaye toko ngusana kwa biro rabange mbaro bagatanga ya okoranga obisio women rep ni bwa chibesa chingi kigima ikera to kurera igoro yechipara ngibona tali gotoroseria no nyaga para kagakia roche ga kwenda no ebwo ya sumu bikano gutumia ase kigancha bune kigonturigeria mange njara ko batokone kigancha ke ndikenya to ko bego chakiwa It's an Keganchike year targeted. Yes. That is 2013. Yes. When devolution came. And honestly, the first women MP were elected. That is 47. That is in every county. That time, Mheshimiwa Wategarekorokwa, Madam Mary Otara. Yes. Yes. Igasa chintu ne chichonsi chobo tolito kogenda ikiganche kuno kere kwendike kenyere ko bego siremi roberi Eyo ne keganche kiabere kogoro do erijimo yo ekero Mheshimiwa ya asoyeteime. Yes. Nkiarengo lakini ababunge bali basoyetoro mbaro setirichiko ekagera ekeganche kekamanya gotoko. All right. Maybe isentu ndi yentangane wala koromo roberi piloting wala na kio okonyara ko kwene kiwa sechi county affirmative action na Lady Margaret kirokende nenga nabo igora nyara ko boko yibeka subwa gare mpara bia bakoro kwa gosibare bakubatadikwa asomo roberi oneke gancheke. Linkangani ndaragendera ko kwerera mahana ya sobwagare ama iganda lete asema musi emarowa yabona kurwa so Mheshimiwa Doris Donya Toto. Alright. Esengi nchuno twalenga monere lero nwaenge amona abasibwa igaria Kisii prisons male side kiagera gale kumirana amo nabagaka 1500. It's clear. No twalinge. Alright. No twabate that ministry. Yes. So igontagete nkwane igoro ya Affirmative Action Fund ejuerense yo Mheshimiwa Honorable Doris Donya. Ekegancheke neki ya sana only that amanto igoba kwamba gokiba bataka korengere byange kegancheke igogeta kire gokora kera omorobyo bw'amagenderero ase county. Alright.
lakini ekigancheke nigo kibwate specific groups kibwenerete oshughulikira. For example, igo tokurigereria as a affirmative action, igo tubwenerete oshughulikira mono marginalized groups. Yes. Eyo kwanire ase katiba yetu. The marginalized groups n'abanina. Abana banyaruka. Abantu bamenyete na ulemavu. Yes. Ekiona kyekyombe kego follow under the affirmative. Alright. And up to some points, abantu bali babeire abagotu bataligoikereka. Ewa. Biamono sana. Marago bayabono mwancho mwolira libo liria guno chama bolia mange kigima atakire gochaga iga chia lady kubatekana ningana yito kubatoko yekwanera emarogo baya. Wakwanere igoro ya kero kenda bantu meta mono bolema. Na bantu mparo babwato kugania okonene kigima. Labda baranya ko baba weso kiana ino no bisi mwakora assessment mwatanga yaya ukuganya kuno wekene. Are these people also captured that some robili botambe labda bwo bokonyi kuruwa somo government na national government? For example, serikali ene bwatu murubili tukwanire go yokwana nasi basari abana mbaro cintakana baromwe bako ba captured mpaka onyokurwa sensemo eyekiganja gyankaf basuke kuroro bache aso mwemsie aso murubili we basari gose barabwo ikira bakonyira kurwa sikiganje kenigo bagotegera kurwa Igontegete kwanira mo especially oburayi bw'umushime Donya na office yae nekiganja kiyae. Alright. Chibese chi omuntu initially go bayire chibese chikorwa 6 million as a constituency. So nyatubwate chi constituency echo. So igotubwate 6 million to every constituency. Lakini ekero bagenda parliament abagina abamba agenda bakaimukie sauti yabo igoro chibese chinchi amentwa and I believe ngo ikachire 9 million nande ntu abatebinga suguma mono chibese chichieto ase chibese 6 million amisi kirase constituency. Yes. Aiga no chibasa ichikorwa. Yes. Aiga no women empowerment yekorwa. Aiga no yani no toligerere tienga. Tolemeta no nyino kolema. Abantu abalemafu no bakonyora ekiganja kyabo korwa. So you can imagine how tiny ekiganja ekikere. Lakini oise konyora nga obwate omo women rep ole litos. Yes. Then nothing can move in the county. So I think like I was in the one women read Puito. Yes. Nyasaye na mwete obongaini. Na mweta kamunwa gotonontia. Yes. Asaba sani siko garia. Asi president garia. Yes. Because you president, nere president yese. Kuikoge densa asaba falme ote venga bono, nkonyera abantu baito in Kisii County. Yes. And out of that, tuarolide oibuire ebinte binge, not only through that kitty, yes. Lakini kitty keria yani ebeseria aegire abasani baye abalegusi naisiko ya usi yes. Naisiko yense ya usi yageri okorere bintu biri byonsi oruchaga saine gokora. Yes. For example, into gatenge tokoroka tuaire chigurupu ndagotebye 46 groups to empower abangina in Kisii County. Yes. Bursaries chiro chintogenderete korwa na bursaries chiri specifically abana chintakana abana babalemafu no mwana olemalete ebese yonere okonya abana mbarorora abana banyaruka banyoreta abana bagatigira abayiburi. When we have that record abana abonko bakonya tole. Yes. Eyunere bursary young women rep out of the 6 million. Are you seeing that? All right. Tuamanya konyoranga out of this money again. No to kurusia tokole chi wheelchairs. Torusioro tokole chi trisako because you have seen toko enana ebirugebyo wetero office yae. Yes. Chi white cane abantu bali batali konyara kora the white canes chi abakonya. Like the last one tuakora igo tuanye kora ga kerina. Nkwara chi trisako tuago. And it's an ongoing exercise because already got to buate chitrisako ne chi wheelchair chire togo cha koenana because in tuarora after tuaswa kerina
muna abantu basoka n'obonge bakareta abantu babwata obulemafu abutu akagerete nka kisi tebwati abalemafu. Alright, murago ya bono maete ngane yugwa kwaneire Cheledi nari gokurunga presenter Malisela Korochi account ya Kericho akobori nga obisi yo women rep anene nyale kobe kwana nari bagari nene aso ogokonya abantu baria bamenyeta muno bolema nabo igo kurema ebisima eminute ngabona a portion ose percentage nyinge chibese chikura sekigancha igo gias chiabekirwe ase abantu bamenyeta bolema no bolema nabo kurema ebisima. Does it mean that nga ki ine priority na okuna kukuganyo kwa nga mwakora assessment ino ime account ya kisi Imanda baisukwana ekero mwishimiwa ali kuri gichikura agenda ya yenene atebetenga natura bagina chinyongo kurwa moto amache. That is the reason why alimire bisima alimetege sima tabaka olemirege sima masimba olemirege sima magena olemirege sima asakuru kwanga daraja mbili olemirege sima nyamaunde na mambia kwenda tule usindwa egesima asakuru kusombogo kitutu chache no. The reason is ekeromura keruchire abanginago bakuchandika kubika chire eni roche asichi nsoko paka botuko gati. So the best thing agendreta gukora no koreta mache angene community because igatebete gentekene nago chikokora agaigekenene no gutura bana chinyongo. That is why agendrete kuminyoka aike koranga kire at least kire word otemire goikia amacha yo ase abantu. Alright, marago ya wana mancho nandetali na nebisima byuka chitangi naboigo nkurwale chitangi to schools. Because chinsa chini na kutura venturema ebisima se chiskuru abana mbarorora balemafu abana mbarorora bakwenda chiskuru roche somongina as come up with a program you provide chitangi eri abana banyora amache. Arega iga okorokwa Lois Nyagaka korochinse mo chietago era kuboliboli lya enga ningi abisi yetariko bage goshurikera obwagachi bw'ichiciro obubwato bwamate bwange kabisa amana bangina. Mbiyamano mutangazaji chichiro nkwagacha twaringi igotokoro chi proposal chiagenda headquarters. Once the headquarters has given us a go ahead, we will proceed kwagacha sheds echiabangina elio abangina sheds mostly na chitwarora batwana okay togocha kuchaka kwagachira abangina bali bali echiro eri chimwe ya tete yo mheshimiwa Janet na agachete echiro ebiye korokwa tabaka na nyacheki nonye nchia erete ntu come in asubura yoiga ntu chitgotebanga chichire chichi agache tunubura yuriyo gokoro omweshimiwa iga soeteime na gokora completion kiagera chibesechi nechia mwananchi akanyekora akanyegura tabaka bono mbagenderete kone yororo na nyacheki ntu anyegura mbagenderete kone yororo na ndito gendere gokora mangi yono sana kerengere kia buri dia gorira buri nchongo bisoma tuliga yendo chama buri na mange kegima kera to gukorera igoro ya abisi kero kena bora abenga toye manya mbaro beso kiri abange gali bagocha batabwati obumanye timaye ti somoro buri wechibese kibata ne chia Kenya right ine ikera chigo cha se county umuro buri nororo bugosangiriye birengererio asabanda bagwakwanera bare marginalized barabo ngo bareri baga bakorera public participation batanga yaya kibese cyakirega nga euro cyo cyakire buno ko bumuroberi botambe butume kibesa asa chinsemo imense ya Kenya. Public participation is key. Nturi gukora program ndeyonsi totaraenda gukora public participation. Nonyene gesima wikatokora public participation kemanye kobekwa asuna bamambia sombo mtu achiete mapema tugakora public participation bakaewa an opportunity edinde because gesime kenkere kole mwandozi wikakere aso olemo bole bwa serikali so abantu be community na wa identify olemo bwa serikali bubwate proper documentation so that into baise gukora ebintu maminja na machikali toire yes kebara sana Temaye tumancho murire go sai kwanya go ikerwa muno muroberi yoyo mtukwanere acha lady igoro yomuroberi go ikera ebinyoro mpiroro bire so interior abange babo bagwetera makongo kiro kende bamenyeta muno borema nabo bwata magane bataranyora access
yogo champaka ase abisi liboritu ngokuburia nga ine have you created nonyeka obisi kandeiga totebenga ya akakale temporary liko muntu akuru seitora mashari matera mane liko muntu akuru kurra mashari mongnoria omukoro goso muntu uri bwatukugania aike mpaka gabo songo nga yara nyorere services chia office yo moimendra mbia mana sana seriboriyo asibona iganto genderete n'umuroberio yukwamborire we have an office igaria South Mugirango Nyamarambe yes. abantu bakurukorwa ensemeri ya mate nabo bagocha paka office yeto yanga ari Nyamarambe ntobwato office yoro yes. And because of the limited funds omongina nabai wete abe office kere constituency lakini we have limited funds lakini bunagenderete kusolist funds bunaguchinyora nkobeka tolekera ko office so that yabantu abaikere lakini into what representative representatives from every constituency abo bagotomwa bamanyete bakoreta mangana y'abantu babo kurwaria sebinyoro and secondly ekeroto korabuna bursaries nkogenda tole on social media nkogenda tole on radio tuatangaza ekero tugocha kuigurira chibasari echi munabona the financial year yetugocha guchaka ntuche tutangaze to release out funds erinde bagenderere guichoria bari batanyorete bagenderere konyora. Alright, naregega okorokwanga embori ya mosensema tundi kuruchinsemo chia ogembo estate irago tabanga ora kwanera umurobiri yugo kwena na wechi basari gosenore bwasioko totara enda libori inde kara kwanenango process ki ngobere ugwaso kegera ENS yake ntumanyetenga anene chia bisinjiro ragende gali kwanyara ngo gotiani wankorororo nabo igo bwasioko bwo kwena chibasari teria senjire umurobiri chibasari echi ekero mheshimiwa Sweto office il go to a release the chief form out. Ekero form chia release go out abantu bagaichuria ase form ya chi document injiro omaito muntu naho kwetera kini yore moyo ekine kinte tengo tebi omuntu akwetera kini yore moyo so owichuria form ya what are all the requirements the death certificates in kobe kuchiroro and then we require a letter from the school to show mwana oyo omumayane is a total orphan or a partial orphan wosino mwana bw'abantu bamenyete na ulemavu. Yes. Ekero tuatinyorire from every constituency a panel nere wikaransa yakora vetting yase chifomu chiria ekero bakorire vetting bona naende e committee endeneroro naende koerera kabisa yaranga abantu ababayeti chifomu echi mbakora the right procedure bamanya kuruoro banyoranga abanabu abana tuanyorire babwenerete gushughulikiwa. Yamana sana mwanchomo ligere mara yabona sanga amona intwe cha Lady Madam Margaret no alega kwene kinyara ko bakwiranira amabolio agwe mara ko yabono asu gutwara obotutu kanu kigima igoro yo moroberio na emeremo yabisi yo mo winrep ayebuna umumenyiwe county ya Kisii kwanya nateko bagogochora alega gotaba Bernard Nyakwara for sure mama county is doing a good job. We shall continue supporting her to achieve even more. Tokwanerango igoro ya coordination na emerobere nero tokwane igoro yekiganjike kwandika kyanyera ko bage gushurikira amaganyo coordination abagembaro bakurigere nga there is conflict of interest kwenekia ngamagendero anyara ko bagwikiranirwa na bera advantage gukia saba menye lakini ande yaba disadvantage keroke no cyaseke ganchekyo igoro yobotenerwe county asibasa chigotumeka nabo igoboria bwa national government gwetera ase ensemeri yangafu aso mubwekano Madam Margaret totabenga e county gwetera aso mwemusie bakore public participation na bara baterenga ya yantuganeti egesima ase wodia masimba senguru kwanyora naro labda gwetera aso murobiryo gwekeganje yankaf na bara ba identify. How do you harmonize amangana buna na kwene kebuna at least negesime kamo kiale miru ikere nekinga amagendanyara ko bagwikirana miyo mama muraria asichinjire chiwekang ingereri bagari nene yo kwegesa asubwagare ekero tokogenda public participation number 1 nkotema tuli ko involve the area MC. All right. Ntuli kogenda because tutagete togende nko involve tuli other leaders
so that twanyora twabaire gentekemo so that nereka chemambia anyore kunonyorire egesima kende akeire to another location so that we don't do the same repetition because for example igotutete service closer to our people because for example ntokorete egesima ekemo totebe let's say for asenduete gakorunga birongo ward inde tegesima beketaracha Nando MCA gagochana kebeke taracha. I don't think that will be in order. So that is the reason toke mako involve aba raibande and you to share mind. For example, onye na kebeke rete birongo asakoro kuyondi. Next time MCA gakonyore gesima through the county government nero getambo kyo keira elsewhere. Naindo muchumbe karache nereta konyore gesima anda birongo ward nereta ko keirorera aria somo women rep abegete gusa somo MCA abegete because that is why there is always public participation kigenda to another location. That is why we try as much as possible kubwata na nabarai bali elected but on the ground. Maragobaya bono amma bolio akwira ni wasenjira yobo ikirano manyete ntokole tu assessment maigaye camera elinde tuligire lina nsemo kitonya leko batoko ikirane tukone ri byombe asobwanguiga directly been involved asemero bili yago yabotambe kuikirania nagosemia abangina igoro yomuroberio bwokorosie byombe ondera na isaranse gale batange byombe bibono bagotanga kibesa ngo rukirase abisi ya omongina donya na bagotanga abisi omongina donya pese yanya go trickle down ochiase indencho monyene go sekiombe geito pono omongina buno urikero kendo ole asekiombe getegekeiga nere go staracha ka kiombe obo sembi borobira nyara ko boko mwena na ilirera nyara ko bakonyaka kubataka no morobiro omorobiro minto information is power. That is why wekero office yomo women rep ntobwate omorobiro kurukunga civic education. Right. Ndulugu chaka kwa chibesa wanto because tokoba. Igo toko genda to the ground tuwa civic education tuwa tebinga chibese chiekero koretewa nga kiugenera te kuchitumia asenjere bwenerete. Tari inko chibesa oendo ore eyanga osibamanda osibamanda ore hotpot yengia obeke nyumba. Because you will not see the sense yechibesechyo kwa through the office of the women rep. So that is why again omo Ishimiwa Honorable Doris is partnering with other groups, other organizations. Echichi achiro on board, chitegetego on the ground, chiteberegia banina, ingonye kwa wisiringi komi, we want to see 30 shillings out of the 10 shillings. Initially, igotwara kwa bangina, chibesa, watabuati that information. Lakini wetera, omongina, origiri, a organizations chinde, ovaletiro on board, so ekero to identify ebyombe biribigo chikoya kuchibesa. Number one, grow up with these other people, like Equity is coming on board. Equity walks a journey nabangina ababaye ruchibesa. Onye tote bomo ngino baire 300,000 bari ginga abangina mbaye investi chibesa chiaba wiya. Yes. Nga inogo se chibesa cheno. How well do you manage? Nga kistoki ya dereta ko grow. So Equity also will move in whatever because omongina Ishimiwa obaire seed money. Bono na barabu government on top of the seed money. Yes. That is what we are doing currently. Bimano sana maragobaya bono mwanchumo ligirire kerengere kyabo liboli liago liengencho kegima nalege ole kobolia nga eke thigerende tigamboli senga general bolia abolenga ekirogo ekiokyo mo women rep is a political seat. That is very true, it's a political seat. All right. Yeah. Pono nale erole kubolenga mostly go se asubangwiga okoragana nga obisio mo women rep nigo ego kora amangana oversight of what the county government is doing. Is it part of the role ya official women rep? Official women rep telego kora oversight. Yes. But remember,
this is a leader ochorire overwhelmingly n'abantu abange. Right? So, if she speaks out on something that is affecting the people of Kisii County, abantu nigo bakonye take it differently baranga no oversight yabo kora. Yes. But she doesn't do oversight. She speaks out on behalf of the voiceless. All right. No oversight rende ekiganja ya ngaf no bokorri bwaye. Ngaf, it's a national government. We have the national government. Yes. We have the CEO from Nairobi. They oversight the Ngaf Kitty. Maroko yabono sanga amona into mwanchua omorigereria chaledi ngoborie asobwango kigima nigekorokana obokonyo bonge igo chiera abantu balia bamenyeta mono bolema. Specifically bali batabuati uwezo yogotara. Does it meaning labda ababande batabuati maiso batali koigwa na bintu binde miroberinero ero yoko baikirania amaganyabo? That is not true. Tingo tebanga no boene na barema fuhoka office ye ko. Yes. Office ye ya konyire abanta bange. That is why omongina omushimiwa Honorable Doris akameta up with Indogate Egentokunga DCM, Donya Charity Mission. Yes. Donya Charity Mission iga ko extend out to friends, out to those well wishers. Vamore trebinto. Nanyene chitayechi ekero chia tigire chitarego koraga sibuya. Ndisi tibia komenta chitaya chinde njiro konyo tatageti. Yes. Still you can bring them to our office because you wanna nice career somera journalism. Omwana ina barata ketaye. Yes. So out of that, out of it take you omongina targetie kia ibuire obuya which is career. Because many friends have come in, badonate chindagira, badonate chianga, badonate binte, bingi chisuguri chisani, bichiko, omongino to the ground where the people are. Oire bintebi, ase efomi endagira, efomi chianga, ne binto binde. A program when the nero, amanta bagusi by to baby. Inga gusi, chinda chicoratiki, chio. Chigas, Chinda, Ndugate program, Toko Gende Binyoro, Omongina, as partnered Nabanyagitari, Bako Genda Paka schools, Vasibia, Abantu Baruarete, Vaso Achinyumba Chiabo Baba Siberia, Naive possible Toko Yarakoma, Kuba Omeratori. Onye Toko Yaranga, you got a comer Bakuagachua, Kumagachiratori, because Omongina wants to touch the lives of those vulnerable people in the community. Bari Tokwana rigoro morobelio Donya Charity oyina rekoba goko irali bagali nena kwena nasobokonye. Is it a different entity or say igore under Ngaf? It's not. And how do you separate, especially when it comes to funds? Besanchiro chikurwa sekigancheke chiacha somorobelio oyo o Donya Charity linde kwana kianga wanyare konya bakonya ramagani. Donya Charity Vese chinchiri kurungaf kiti. Ingogie kurwa se donors and the well wishers. Yes. But ekelo sometimes yoko nyoranga okulemeru kwambira korolekana from the well wishers and the friends and the sponsors. Then she can write a proposal. Yes. She writes a proposal. Ngani ground. I like to do this and this for my people. Yes. And then it has to be approved. She doesn't go because nere patron yeke gantakeria asomole chibesa chiria agende kobeka Donya Charity Mission. It doesn't work like that. Donya Charity Mission is so different with Ngaf. Echinechi pesa agotonontia kamunukaye ekera chire chinse chicheisiko ekera nyolera basani baye from other counties because also nere kwale invited to other counties. She invites other women MPs bachichaba support in Donya Charity Mission. Biona sana mwanchomo ligerelie maragoba yabono elitandiro lide very common timani to se igorabe omogeni as Jerusalem lingana ligokwano nga marogoto. It's just a very common phenomenon as Sorongo, especially as a county ya Kisii
barikiro kende bakuri uri mu ruburi batanga yaya ayo monyene asobwango kwarokanire gogo tete mu ruburi batanga yaya tiguru kumaragoto lakini intutore no gosemelinga kwanyara kwa bokonya kwaniranga engane. Maragoto is our trade name, and we are happy because they call us Maragoto. Because if you look at me, Maragoto lakini nyesibiti ngake basi ngabeka ndibuye, and I'm suspecting no nyene ngoti yuwegete Maragoto only that ibyantu batamaye Maragoto ninki Dubai yaro ebintu biko bero China bya Thailand bya America bya UK bya tu chiround rime bya sibigu neti machine bya bekwabo fast camera tari Maragoto be. What is Maragoto? Omoga kondena wo chagaria akayewe kerogo tabwati magoro. Yes. Keroge kyo Maragoto nakiye kiyani na boto ko Maragoto ibende keroge kina ki Maragoto. Omoga koria gasaba agate tabwati magoro ataka koimuka igoro ataka gonjuka. It touched the life of that mzee, of that youth, of that child. What is Maragoto? Maragoto is a secondary thing. Yes. Onye bantu bako beka paka number 1 secondary. Bono who are we not to ask for those secondary clothes because mbi ose no bire chichiro. Yes. Yenda dara jamili. Ni chianga chinyine chinke chikogoro on Thursday. Chianga chinyinge chikogoro mbura mitumba. Mitumba nero Maragoto. Maybe naye kwenye tomanyeti. Mtumba nero Maragoto. Yani ke usi Maragoto mtumba. Yes. Tabani ose mitumba bamenyereta. Munache was brought up with mitumba. Mama was selling mitumba. Agansomi because of mitumba. Nchegaki maybe my husband yochakongole yanga yeduka. Pega bono kero kende mpara bono wafafanulie asobugare inki kero keno muntu nalega riskonere orata position nere konyetara manyanga umuruburi is quite open. It's very open. Oraraga nigosira na kende ayiriyo gosibinonye abantu babugate chinda kero kende chiange cyaragenda gure bere ya matanga yaya njinanyale kwa bagingo contribute ya singi nchumurubiri bwo konya abamenye be county ya Kisii. Are they open to do that? Teketoligele kamera lyo barigana Kero Monto Okisi County Oremea Usi Nairobi Kajiado Wapi Australia America South Africa. We are extending a hand of invitation. Kiagera enerega sitotagete to touch the lives of the people. Ebintone binge tomenyete nabio asichinyumba chinto totaligotumia. Totamanyetinga kitogo kora nabio. Young things. But that young thing can be very helpful to your neighbor or mentor next to you. Lakini because yasi nyireko kosaba. Oise kubisagereriga. Obeke buni. Ondangeri, I'm giving my number. I will come free and pick them. Onye tingo cha pick our offices echirichire mategaria opposite Gudika. Obviously kirena Gender Based Violence Center GBV. Please, you are welcome to bring in anything, everything. Kebe Maragoto, bring it so that we can support the people, our people in Kisii County. Pimono sana muligirana gorokunga Paul Muragokurisa mochia sautu mugirango here are kuburenga ninki mutara create service yetara createria anenia center yobo tamero bwa bana kero kende nabangina nabasubati abo bagwetera makongwa chinga. I'm talking about gender-based violence center in Gudika. Yes. Number one, angabona ya chakire kwa in operation. But the time we were taking it over, ebi nabire biarenge courts because yobole mugoya. Ekere bi nabire court ntoligo kuwa na mangana yu because nagendererete. So soon omo eshimiwo otemire. Yes. And I think very soon asari nkube kwale a perimeter wall so that that place can be in operation. So when we rescue these children, we have a place to put them. If we rescue a man, or in Tiruno Mokungoye, we have a place to Komobeka, or Onyo Mokunguna or Tiruno Mosachoe, we have a place to Koramobeka, to Moreta Angenanka, to Amangana Yamanyakugamba, to Amanyakumu release back. Alright, nare gurunga Grandi Dennis, aha musori bwege skuru Nakuru City.
Salam Club agoteba no are imeya umuruburi agenda tokoba gwesemia emarogo baya bon. What's the temporary solution baba? Pono linde mparo paka bono bagotanga yaya agwate birigo kitoganyere terende perimete iyo nemero birinde. What will people doing? Bali bagwetera makong especially mwana nyaruka. Asebinyoro. Omuralia, I can tell you, Kogumu Mheshimiwa Donya Asobisi, it's like everything went to her. Abantu abange gobarigireri office ya Donya mono kogwachi office chinde chios. It's kind of nere kero montaroche. This is not all about Donya alone. It's all about me, you, and Mheshimiwa Donya, the area MCA, yes. the area chief, the assistant chief, the governor, and everybody. It's not only Donya who can do this. But when something has come up, like that one, we rescue that child. Because the Gender-Based Violence Center, Mheshimiwa nabwate mechanism chair asumwanu lyakogenda overtaken care of until when things have been solved, then overtaken back. Mwana nyaruka ime county ya Kisingo Sarwa? Inhieta kiri kwa O Sarwa. O Sarwa inki kios. Ngoirware kwa sengo nare mabuta moto. Ngwaro kiware asobwe. That is long time traditional practices. Yes. And we through the office yo Mheshimiwa Omongina Donya na all those who are working around her. Yes. Intundro chiko somwana munyaruka nata kere ko uwe haki yae. Intu we say no. Pimano sana mera baya bono Madam Chair Lady Ndozi chinga kichito cha chireke gima producer na gondanga ya misi na bubwena to kile korwa go chinga kichito cha chireke mkolende tutarakora kegima obisingo igorwere obisieri is open na ande matko kyako igorwa eko igorwa korumambi mogoroba botuko ndonyorire emergency no botuko igatanga yaya engana ndo chigerengete abisi yo mongina Doris Donya na kyagwikira emeroberio ya botambe ya bisieri. Office yo Mheshimiwa Bwana Nakeba igirega ya opposite Gudika GBV Center igirega from Monday to Friday. Our officers are on the ground. Our office manager Mr. Justin Siucha Nware ne team yaye. We have many people in that office. Yes. Ekero kogendo bago kushughulikira. We have Babo Happiness, Hirari, Babo Dennis. Many people, Noel, Lillian, they are there. Yes. Also, Nainche Nonde, you will always come, you will find us there. In case of anything, we will help where we can before Tutaraji Wingira. Mheshimiwa, if she's not around, yes. In Nairobi. Bibono sana, Dorika Komboka, tundi nukuruchisa mchabotori, hatanga for sure, Mama County, amefanya kazi. Aha, narigega okoro kwa Kefa Osoro kuru county 047 agotebanga Kisi county yanyale kwa bage gusuka mutwe amagendro wetera asikega nche kyo gianka afungati yabaria abanda bange banyale ko bakorika na usange birengere byabo amuna ntekana yayo mwereke gimakero kende eriye bisikanete na tutaranye konera gaiga muntaranya ko gakumanyengoro yabisi amisi kwa Mheshimiwa Doris Donya Asobisi Valia tokoveroro, we intend to think nga abantu owa kwamba kolengeri nga Donya nero gukora kirengendo. Yani Donya chipara, Donya omutureti, Donya omuchief, Donya MCA, Donya everything. I think it's because she's accessible and her team. I will urge other leaders. Made available. Yes. Erinde tutige kunya kumusanana because currently ni numore in the leadership positions. Mobuatane, mobuaterane, murete service close to our people, to support our people. Yes. At least in total tubaru sinsari tubarete ingora. Na tubaru sinsari tubaikira tigatienga. It will be something omogusio ito atebe forever. Termine tinga
igute tokore mono because tokonyara yebweka. Yes. We must come together as leaders. We join together. We join hands. We join the wisdom and the knowledge that leaders babwate bakonye omugusi oito in our community. Erinde lieta kiituri mokerere igoro likwaneke chinse chance because yomugusi ochire far and wide. Piamono sana cha Lady Margaret Kirosi kwenye libagalia kwa kwenye kwenye kwa bwo ikira nimegeta sendi Kiandizi TV kusanga amonaye engwana yarengete goserengete abisi kwenye kwa bwo kwa mange narega igure kuburenga Elijah Makuri kurwa Nyacheki. We have never seen Donya since election ayobono noroche rende naye kwa yaigure ene birengera libya kuruchisa Nyacheki abisi no Nebo the representative kurwa ase constituency ya basi. I think Nyacheki bo basi. Nyacheki no tuigurete chiro. Elijah Makuri. Elijah Makuri. Yes. Hata kitoko women rep. Ndoto tevyo women rep kwende. Yes. She has good intention for Nyacheki people. Omongina nindote na lengerate na ndengo chialo kyomo cholege egesima kende Nyacheki. Elijah kata your view. Kuikinda mangana yu aso mheshimiwa and mheshimiwa loves you people na bantu babo basi. Piamono sana korangana maiga barire nero tarende orabakwana baigwete nga angamba mukwane. Piamono sana singichoko nekia kwanya ko sanga amana intu gwetera samaburi yago na ebirengere byago mwanchumo ligeria goikera wono toko yakorera amaya ensa eyemo na boigo engwana yabene yarengete abisi yomo women rep especially ime county ya Kisii is yobora ibwaye umunyakero bobweke ganchakeria yanka femara ko bayabono engana yawe maleke gima mambia all roads leads to Sombogo. Naare nili abantu ba kitutu chache north bali murange naare Sombogo factory rogoiga omweshimiwa Donya Nwakali erinde nandi mabimomorore moje matebenga taracha kitutu chache north. Yes. Mochiche elio tuingore amache aliyo mongina gocha commission iri tukoria mambia nari asatara baikera omongina is coming to you because she is your servant. All right. Akorere basi sentiro narega nero gatabakeba mumanye nga baba sentiro nere amaiga barire na baigwetanga mpamorora piamono sana urenya ko bakonekia chibi chamaniro gichago chira senchira yobo ikirani gakoro kwa sara mumanye twanyara ko bato ko osanga amono monya kirogo bweke ganchagia ngafe county ya Kisii Margaret Kirosi retera nagoro kwa Josephat Messi na kuganira oborigerio buya bwemero bali kubate megeta seni Kiandizi TV. Tuche tusanga mange kira turakugani nande nabo kuminjoriga igabo songo ngange ndi toroche no tore CBD maiga wache gatwasanga rito nyara ka tokwerera mange anene ayaringete abisi yo women rep e county ya Kisii tobaka na maya chinga kimugendete amono bokaria service iri na kwenekia buna omumenyi bwe county ya Kisii onyara koba ugakwenyorera amagendo naboigo twakuganira uburigerio buya bwemero bere kubwatia Kiandizi TV ngombe natore amonaye chinsa isato chiabono botukaso kumanya manga yagende tokobaga gwata kurasemesa yetema ya